A-ziaraok e ene. Mat 'vefe dit mont d'ar gêr ha selaou da wreg. Ayla n'eo ket merc'h Flori. Da verc'h a c'hell Ayla bezañ, met chom pell anezhi bremañ. Kement tra zo din a vo dit. Pep tra vo lakaet dre skrid. Goulerit pler ma Padraig. Matrese eo ar ru ma pler ma. Kas ran roc'h. Daniel McRae. Claire Stewart, alvokadez. Er memes kompagnunez hag ho preur. Ma digarezit, mont o klask war-lerc'h Padraig. Goût a rit da blec'h eo aet? N'ouzon ket tamm. Kavout a rit din en doa dilojet. Galvit ac'hanomp ma peus keloù digantañ. Prest out, Donil? N'ankouez ket, Donil, ma c'hellan un dra bennak evidout, goût rez plec'h 'maon. Mersi bras, paotr. Glac'haret on, Donil. N'on ket evit krediñ e Padraig. Trugarez. Ret eo din mont kuit, traoù da gas da benn, neuze. Dalc'hmat, Donil. Soñje ket din kaout anezhañ beuet en enez ma oa bet disaet. Tost oac'h? Labouret hon eus a-gevret 'pad pell avat. Marc'had peus an ennañ gwell ar viton. Emaon c'hoant betek e di bremañ. Gallout a rit dont ganin, ma fell deoc'h. Oh, fell ket din em bell betek re. Evel 'm eus lâret, an ned peus n'añ gwellañ. Salud deoc'h, paotred. Mont a ray? Ah ya, mat eo. Spontus eo ar pezh zo degouezhet. Ne gav ket din e skarzhin 'maez ma fenn skeudenn ar boukez den. Euzhus eo, goude bezañ kuit diouzh an enez, erruout 'vel-se war an aod. C'hwi 'gav dorn am daolet bet bet bountet. N'hallez ket kaozeal em-eus diwar ar pokez den n'eo ket yen c'hoazh. An dra-se eo piv a c'hell lâret 'baoe pegeit 'oa astennet du-se. Oh, maman. Petra? Emañ Padraig ac'hann. Anat eo pezh zo c'hoarvezet dezhañ. Skejet 'vo e gorf evit gouzout penaos eo marvet. Ayla! Laosk anezhi. Alo? Mont on raktal. Da Da dad a ra war da dro, da nebeutañ, Anna. Demat. Mat ez eo? Kirsty. An den oa Padraig. Un den euzhus oa. Met va zad e oa. Oh, Ayla. Klevet 'peus ar c'heloù? Pokez Donnel. Un den mat oa Padraig. Trist eo. Goût 'rit, an holl soñje dezho e oa aet kuit diouzh an enez. Aze. Lod a lavar eo en em lazhet. Gwelloc'h 'vefe deomp chom en aod. Dre zoujañs. Gwelloc'h 'vefe bet din chom gant Florie. Ma ne vijen ket bet amañ, buhez Sarah Jane 'vije bet aesoc'h. Ha marteze Padraig 'vije ket marvet. N'eo ket dre da faot. Kemer se. Digarez ac'hanon. Met deuget on gant se. Bet forset da c'holeiñ va foan n'em eus den bet da breg deus se. Amañ emaon evidout. Ha gouzout a ran a-walc'h e rafe Sarah Jane ha Kaylan kement tra zo posupl dezho evidout ivez. Ur babig nevez 'vo dizale, n'o deus ket amzer. Un dra vrav eo ar babig nevez. En ur familh wir e vi. Hag evite ar c'hoar vras 'vitañ pe eviti. Ha me 'vo ur skouer vat. Re a fazioù 'm eus bet graet. N'hallan ket mui bezañ sur. Mat out evel m'emaout. Sell pezh 'm eus kavet er c'hav. Tad a whisky sort treù 'gav dit? Emichañs ne lakae ket tra mod-se. Sell 'ta. Dispar 'vo evit kinnig ar genstrivadeg. Gav ket dit? Petra 'maout oc'h ober? O skrivañ un istor 'vit an abadenn. Ret eo dit skrivañ meur a istor. Emaon o vont d'ober merc'hodennoù c'hoazh. Koust a ra ker ar c'hreion-se. Sellet 'm eus enlinenn. Koust a ra en tu all da 300 lur. Evit ar c'hreion? Moarvat eo gwelloc'h din reiñ d'ar polis. Den bet zo chalet da goll ur c'hreion. Ma kavomp un dra bennak eo ret deomp reiñ en-dro. Mamm a lavar an dra-se. Ya. Ya ma kerez. Pehini? An hini glas. Digemer mat! Demat. Demat. Emaon o vont. Labour 'm eus d'ober. Ok. Eñ ivez. Sur eo. Keilan! Keit deus un dra da ziskouez dit. N'hallont ket, prest zo war ma gore. Vo ket pell? Petra 'm eus lâret dit? Kavet 'm eus se war ar vag. Ur c'hreion? 'Meus ket amzer evit traoù ken dister. Dalc'h anezhañ. Dalta. Trugarez dit. Gwir eo gwelloc'h pep tra zo cheñchet. Ma, aesoc'h 'vije bet din gant unan bennak en va c'hichen. Da welet mod-se, mont a ra brav lirzhin. N'eus nentra a-dreuz met kablus 'n em santan. Mont mat en-dro oa va fal ha n'eo ket cheñchet. Ha Padraig zo amañ. Sañset hon doa bet an dizober anezhañ. Soñjet 'moa ivez. Daniel! Deus! Ne seblant ket vefe Padrig aet kuit eus amañ, daoust d'ar pezh zo bet lâret din. Ha ma vefe deuet en-dro amañ? Skrivet 'feus da soñj? Ya. Ata, petra zo ganit? Kuitet 'm eus ur vuhez vrav e kêr evit plijout da Vari. Sell ouzhin-me. Mare merenn. Hag emaon amañ va-unan gant ar babig. Kalz tud 'blijfe dit da vuhez, a lez dit. Ha ne blij ket din. C'hell ket bezañ ken fall. Va-unan emaon. Bemdez gouloù. Ul labour darn-amzer 'm eus gant an treust ha ne welan ket anezhi du-se koulz lâret. Cheñchet eo. Ar michoù tremenet. Pell eo diouzhin. Komzet 'peus ganti deus se? Klask em eus. Mont a ra e-biou pa c'houlennan. Aouit an avin. Ober a rafen pep tra eviti. A-boan ma sell Mari outi 'pad an deiz. A-benn ar fin, ur c'holl eo va buhez, 'm eus aon. Ma, ur soñj 'm eus bloaz 'vo fin a sun 'vo ket? Ya. Amañ ouzhpenn morfezh outi. Piv zo imoret mat evit lidañ? N'eo ket evidout, met evit ar plac'hig koant zo dirazout. Arabat lakaat anezhi da c'houzañv 'blam 'vez kudennoù tre mamm ha te. Marteze 'yay gwelloc'h gant Mari goude. Gwelet 'vo se well hor soadenn. Ur fest a blijo dit? An ti gwall hengounel eo evit Padraig. Ti ma zad e oa. Er burev e eve atao ur bannig deus an drailh. Goude an devezh hir. Amzer 'peus da sellet. Trugarez. Jim, gervel a ran buan ha buan. Gallout a rafes gwiriañ kont-bank Padraig MacRae, mar plij ganit. Trugarez. Bye. Benn ar fin eo distroet Padraig en enez. Prenet en deus ur bilhed gant e gartenn-vank. Daniel? Perzh zo ganeoc'h eo? Sellit deus se. Goût a ouiec'h? Hola. Deut oc'h amañ. Ne oamp nemet o... Ya 'hat. Met ret eo deoc'h kuitaat al lec'h. Prenet e vo an ti ha lakaet ur seizenn tro-dro al lec'h. Neuze lec'h torfediñ. N'eo netra c'hoazh hep disoc'hoù. Ar c'horf-skejañ n'hallomp ket prouiñ abeg ar marv. Me zo plaset mat evit goût penaos 'vez graet. Te gav dit e... An eil, kerzh d'ar gêr sioul ha brav. Spontus eo bet an devezh. Ma labour 'maon oc'h ober. Emañ emañ. Ur banne te, po? Piv 'nije kredet 'vije bet ken stert ar GDU? Ar GDU? Ya, gra da-unan. Ker eo ouzhpenn-se. Degas 'ra argant dit feurmiñ da di da dud all seniñ. Pebezh chañs, o vevañ gant ma zud atav. Yein, da dud eo ar re zo 'vevañ ganit. Te, mestr ar maner, hag int da sklaved. Siwazh, ne vevan ket 'vel ur mestr. Me 'vo ma-unan-penn amañ. Pa vo hi o klask fred e Glasgow. Arabat bezañ mosañ. Ur chañs eo evit kaout frankiz en-dro. N'eo ket frankiz 'm eus c'hoant, met keurchti. Oh, yein. N'eus ket met ur vuhez soñj e Padraig. Moaien 'vo da gas anezhi p'on o c'hoant. Met keurchti ne vir ket ouzhin d'ober pezh faot din. Ya, met n'eus ket mesk kement-se. Termal 'vez o kas amzer ganti. Bet klask pred 'm eus he sikour. E Kamis? Ya. Lakaomp. Ne ouier morse piv 'vez war-dro. Deomp dezhi. Trist eo evit Padraig. C'hwi 'gav deoc'h eo lec'h torfediñ ma vez lakaet ar sezhun gante? N'eo ket ret. Gall reomp mont betek ti Ayla Smith? Tu vefe deoc'h mont evit nintra, gant ar polis bever agata e niz-se. Gwir eo kement-se. Pe soñjan, goût a ran peus bet o nevez kalet a-walc'h. Gall a rafec'h dont da goaniañ ganeomp e-lec'h mont da chom en ur gambr yen en ostaleri. Plijus 'vefe din, Finlay. Mersi bras deoc'h. Padraig. Aspediñ 'ran. N'eus nemet un dra a fell din kaout. Ne rez ket forzh gant ar familh. An 10,060 a lakin war da gounerioù. Met c'hoant 'm eus bezañ e karg eus an trust. Reiñ 'rin ma dilz. Emichañs e teuio gwelloc'h an traoù etrezomp. Distro out bremañ. Va breur out. Gant ar promesaoù 'peus graet, an enez a-bezh 'neus lakaet e fichañs ennout. Moarvat e vo ret dit mont kuit adarre. Demat. Hey, emaon o klask war-lerc'h Ayla, m'eo ped. Er gêr 'vefe? Ma ket siwazh. Pegoulz 'teuio en-dro? N'ouzon ket tamm. Lavarout a rafec'h dezhi emaon o klask komz ganti. Perak? C'hoant 'm eus kaozeal ganti. Diwar-benn... Marv Padraig. Mont vont da fardañ te. Ya, grata. Salut, Yann. Salut, Ishbel. Labourat rez hiziv? Ya, 'vat. Ret oa kempenn al lec'h un tamm. Un dra bennak zo? Ret eo din mont. Perak? Ur vuhez nevez. Hein? Faot ket din chom amañ ken. Emaout o paouez prenañ un ti. Ur stal peus a ya mat en-dro. Ah, ne ran ket van. Blam da gas din ivez pa c'hoant da vont. Kerzh neuze. Ma n'eus netra a zegas dit. Kement a eürusted ha ma ra Kirsty, kerzh war e lerc'h. Re verr eo ar vuhez, Yain. Yaouank out. Gra da vat deus braventez ar vuhez. Trugarez. Dit-te. Perak 'yafemp ket da bakañ? Un dervezh hir hon eus bet. Pas fenoz. Mont vont d'ar gêr. Ma, un devezh kalet eo bet hiziv. Oh, n'hallan ket. Kemer, Finlay. Evidout eo. Ne vo ket. Ne vo ket takenn. Pa peus da vleniañ a-hed an deiz, moarvat. Da Badraig. Ra vo skañv an douar dezhañ. Da Badraig. Da Badraig.